Daj łapkę. Dobrze. 2 łapki. Daj drugą łapkę. Waruj. Daj głos. Daj głos. Cisza. Podskocz. Brawo. 2 łapki. Druga. Szyj piątkę. Brawo. Brawo. Waruj. Już masz. Waruj. Podskocz. Podskocz. Daj głos. Daj głos. Brawo, Mercy. Podskocz. Podskocz. Daj głos. Szyj piątkę. Brawo. Daj łapkę. Dobrze. Waruj. Siad. Daj łapeczkę. Jeszcze lewu. Waruj. Głos. Podskocz. Waruj. Do góry. Siad. Daj łapkę. Dobrze. Daj prawą. Nie. Do góry. Mercy. Do góry. Daj prawą łapkę. Daj prawą. Prawą. Prawa łapka. Nie lewa. Prawa. Dobrze.